Açıyorum şimdi sen. Ömer gel korkma oğlum bir şey yapmaz. Bak bak. Ömer kaç geliyor? Ömer kaç geldi? Çocuklar sordu öğretmenler yeni geldi. Şeyi sordum. Zeynep'in durumu çok şey değil dedi. Bazılarınki de. Şimdi daha yeni geldi tam öğretmenler. Ahmet Hoca'yla konuştum. Diğerlerine de baksana. Matematikçi burada, İngilizceci burada. Derse girerler dedi. Şimdi dedi de. Orada diyedin. Şey iyi dedi. Sonuçlara baktı da bir dinlen dedi. Sosyalda biraz düşük dedi. İngilizcesi yüksek dedi. Ama Türkçeyi de biraz yükseltmiş de. Hepsi de buradaydı. Keşke gireydin. Ha şu an öğretmen odasındadır. Başka zaman gelirim. Tamam kardeş. Hadi görüşürüz. Okula girmesin okula. Okula girme. Okula girme. Okula yok. Tamam Ömer. Hadi gidelim. Kaçırıyor. Gel.